Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut siche mer nees déi richteg Froen. Ech sti moies um 8 Auer op. Wéini stees du moies op? 31. Jo, ech ginn zu Fouss op d'Aarbecht. Gees du zu Fouss op d'Aarbecht oder wéi gees du op d'Aarbecht? Gees du zu Fouss schaffen? Kann een och soen, ja. Gees du zu Fouss schaffen? 32. 33. Jo, ech gi mëttes an de Restaurant iessen. Gees du mëttes an de Restaurant iessen? Gees du mëttes an de Restaurant? Sou ass et richteg, jo. An dann ass och hei d'Frozeechen, dat feelt nach. Sou, do bass de jo. An dann 34, Jo, ech hu 50 Euro a menger Täsch. A menger Täsch, dat ass eng Positioun Dativ, Täsch ass weiblech, menger, ER. Dat ass de 34. Hues du 50 Euro an denger Täsch? Jo, ech hu 50 Euro a menger Täsch. Mäin Auto steet am ënnerierdesche Parking. Ënnerierdesch, c'est souterrain. Wou steet däin Auto? Mäin Auto steet am ënnerierdesche Parking. Stoen, c'est être debout. Donc, où es-tu garé? 36, Jo, ech hunn en Hond. Hues du en Hond oder hues du en Hausdéier? Hues du en Hond? Voilà. 37, Mäin Hond heescht Fuzzi. Oh, wéi léif! Wéi heescht däin Hond? An dann 38, Meng Handysnummer ass 6 21 28 22 04 05. Dat ass eng fiktiv Nummer, gell? Ähm, wéi ass deng Handysnummer? Wéi ass deng Handysnummer? Jo, mir soe wéi. Ja, ass awer e bësse komesch, weess du. Wéi wier, ass se laang, ass se kuerz? Mee mir soen einfach, wéi ass deng Handysnummer? An dann hu mer nach den Numero 39. Ech bleiwen den Owend doheem. Doheem, dat ass eng Positioun Dativ. Ähm, wat méchs du den Owend? Äh, qu'est-ce que tu fais ce soir? Wat méchs du den Owend? Voilà. An dat sinn eis kleng Froen. Dann äh, widderhuelen ech dat elo eng Kéier zesummen. Wéini stees du moies op? Ech sti moies um 8 Auer op. Gees du zu Fouss schaffen? Jo, ech ginn zu Fouss op d'Aarbecht. 33, Gees du mëttes an de Restaurant iessen? Jo, ech gi mëttes an de Restaurant iessen. 34, Hues du Suen an denger Täsch? Jo, ech hu 50 Euro a menger Täsch. 35, Wou steet däin Auto? Mäin Auto steet am ënnerierdesche Parking. 36, Hues du en Hond? Jo, ech hunn en Hond. 37, Wéi heescht däin Hond? Mäin Hond heescht Fuzzi. 38, Wéi ass deng Handysnummer? Meng Handysnummer ass 6 21 21 22 04 05. 39, Wat méchs du den Owend? Ech bleiwen den Owend doheem. An do sinn der och nach ganz vill, déi soen, Wat méchs du den Owend? Dat geet natierlech och. An dat war et och scho nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach zum Schluss déi 3 Bicher, mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Verbentabellen op Lëtzebuergesch gëtt et op Franséisch an op Englesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.